Nĩtũũneenea maũndũ makonetye mauta, na ũndũ mauta maĩle kwĩthĩa mayumaalũka na makavika kwĩ mwene nthĩ na ũndũ aĩle ũtũmĩka. Number one, o ka point waneena. Ĩka, before mauta mambate, serikali nĩyĩthĩaa yĩsĩ. Serikali is from the president down to the ministers, down to everyone, down to everyone, including stakeholders. Na number one, ta mũndũ, it's a very big irony, na nĩ kĩnaya kĩnene sana kwona tũineenea ngewa ya mauta kwambata vaa nthĩ yitũ ya Kenya. Na ve ka video katrendete sana, ka mũndũ wĩ Ruto, about fuel. Na nĩ ka video waneenie ĩvinda ya campaign. Ĩvinda kana eneo yu ĩvinda yu nalikilile president. 2022, ĩthukĩĩsye, ĩthukĩĩsye kĩla waneenie. To the rising cost of fuel, which, as you know, drives the cost of a number of other products. I think the first thing that we need to do is to look at the taxes. Nĩweew'a? Asya nĩ kũsisya kyaũ? Of the cost of fuel in Kenya is taxes. Okay. Wewe yu yanena vau. Yes. Na sikia. Ya ufisadi iko pale, ndio inasababisha bei ya mafuta hapa Kenya kuzidi bei ya mafuta Uganda. Na Unasikia? Ile cartel ya ufisadi iko pale, ndio inasababisha bei ya mafuta hapa Kenya kuzidi bei ya mafuta Uganda. Na hiyo mafuta inapitia Kenya ikienda Uganda. Jameni, unaweza kutueleza vipi? Haya. Okay. Okay. Nakwa nĩkũlya ĩ. Ũsu nĩ president yu. 2022. Ũsu president. Ayĩsya kula na manifesto yake bottom up. Ũsu wĩva? President Ruto yu wa oyu. Ũla wĩkalĩle kĩvĩla. Yes. Ayasya ufisadi na ũkatelo ũla wĩ vaa nthĩ yitũ ya Kenya nĩw'o ũkeũkyangĩa vanene mũno bei wa mauta kwambata. Na weethĩa ũsengy'e kwake ta mũndũ, ayasya itawezekanaje Tanzania? Ũmũnthĩ ũũ nasisya statistics sya mauta. Tanzania, Uganda, mauta maingĩ moo mesĩlĩte va? Vaa Kenya. Vaa Kenya. Tanzania mauta metewa lita ũmwe wa diesel silingi 233. Sya Kenya kana sya Tanzania? Sya Kenya yu. Tanzania nĩ 4260 something. Mbesa sya Tanzania yu. Tũineenea mbesa sya Kenya nĩ 233. Na mauta moo mesĩlĩte va? Vaa Kenya. Vaa kwitũ Kenya. Same to Uganda. Actually, Uganda me nthĩ vyũ. Me nthĩ vyũ. Anyway, say Uganda nĩ landlocked country. Right. Ũimaanisha ethĩa nĩ mauta maendete na matwaĩtwe kũkuwa na maloli. Of course, nengĩ mateleva maitũ matwaĩaa mauta na maloli, o kuma kũũ kwitũ Kenya. My question is very simple. Number one, atongoi aa maitũ me vaa nthĩnĩ wa maũndũ makonetye mĩvĩa kĩvathũkany'o, na mũno nthĩnĩ wa sector nene yonthe ya maũndũnĩ makonetye mauta. Ĩkũlyo yakwa nĩ very simple. Before mu hike bei wa mauta, na before mu hike bei wa mauta, number one, nĩwĩsĩ Kizito nĩtwaĩle ũsiasya ĩ, product ĩ tũkũ hike. Product ĩ tũkwambatya kĩsevenĩ, product ĩ tũũmambatĩsya thooa, na product ĩ tũũmaetete sokoni, is it equivalent to what they are doing? Nũndũ number one, kwa ngelekany'o, kwethukĩĩsya mateleva aingĩ, o kĩndũ nĩwetie na ngũkũtũngĩlĩla ĩngĩ. Ĩthukĩĩsye ene ngalĩ ingĩ, ona apart from mateleva, ona ĩthukĩĩsye ene ngalĩ sya private na personal cars. Ũyo mũndũ atwaĩte ngalĩ yake personal, ũkew'a akũna kĩsoo, ũkamũkũlya nĩ kyaũ kĩna thĩna, ũkew'a kwĩ mauta mena issue. Okay? Nĩkĩ? Nĩ mauta ũnathoowie ngalĩ yake, but ekĩie mauta na kidogo kidogo ngalĩ yake nĩyambĩĩie ũkoa. Nĩkĩ? Nũndũ nĩ mauta, one, mate maseo, mate matheu. Okay? Na nĩ mauta matavikĩe standard ĩla ĩnaĩ vo tene ya ũkethĩa mauta mena thooa wĩ nthĩ na standard nĩ very good. Na it is my concern kwĩkũlya o ĩkũlyo very simple. President watũseng'isye mũno, na twaseng'a naku, watwĩkĩa in the mind of kũseng'a, na watwĩkĩa in the spirit of kũseng'a, watũkũlya na twakũlany'a ithyonthe. Yo maĩle kwĩthĩa me ĩũlũ ata na mesĩlĩte vaa kwitũ? Na at the same time wasya atĩĩ, nĩ ũcartel wa ufisadi na corruption ĩla yĩ vaa nthĩ yitũ ya Kenya kũtuma mauta maendeea. Ndwaĩ nthĩnĩ, weevutĩie out. But now you are inside, and the problem that we used to complain about has become now not just a problem, but a very bigger thing. Nũndũ yu kwa ngelekany'o ũmũnthĩ ũyũ mũndũ e Kizito. Imagine 3 years down the line. Ona ti 3 years, tunga 5 years before his administration. Mũsima no mambe sinata. Wenda no. Yana. Eh? Yeah, yana na kĩndũ. Na chuma yana. Yana ũnethĩa. Yana na 50. Ũnethĩa yana na 40. Wekia mauta, mota. Lita ĩmwe nĩ yana. Mauta ma 1000 Kizito. Mota ya bodaboda. Ala methukĩĩsye nĩ ũkũtavya ona bodaboda. You were guaranteed mauta asu nĩmeũkũtwaa close to a whole week. Mauta ma ngili wĩva? 1000. Nĩkĩ kĩndũ kya mbee nĩ mauta maseo, mauta maseo, mauta makele mavuti, mauta maseo na mauta mavikie kĩwango kĩla kyaĩle ũtũmĩka nĩ engine wa mũtokaa wowote. Na it is good atongoi maitũ at the same time nĩmũtwambatĩisye bei wa mauta. Twaumaalũka lelũnĩ, moomĩsye andũ maitũ, amwe makw'ĩĩe ũkĩlingisi. Ĩkũlyo yakwa mũthenya wa ũmũnthĩ nene twĩkũlya atĩ, na twĩkũlany'a atĩ, we ta wĩ mũtongoi wĩkalĩle position ĩno ya maũndũ makonetye nĩ mũvea wa mauta, na ũũshughulikia maũndũ makonetye mauta in and out of seasons. Kwekũlya atĩ, yo nĩ sawa nĩmwambatisye mauta, bei wavika 240 na kĩndũ, there is no way we can complain. Vai ũndũ tũtonya ũteta, but ĩkũlyo nĩ atĩ, yo kĩĩ mũtwambatĩisye mauta, is it to the standard? Na nĩ standard ĩla ya w'o, na nĩ standard ĩla nzeo, na nĩ standard ĩla ona ndiũa, ndekwĩthĩa ndi complain. Nũndũ Kizito ũmũnthĩ ũkathi ndukanĩ, ũkathi kũũa sukuma, na ĩlĩ ya sukuma ilĩ, mĩtĩ ĩlĩ ya sukuma, matũ elĩ ma sukuma, meteawa silingi 20. Na ithyĩ ũthi ũwe sukuma isu nevu yaku, ĩyete issues. Definitely, wĩthĩawa waũmĩa, apart from kwĩtha waũmĩw'a i mbesanĩ. Okay. So, o bado maitũnenga mauta aa me ĩũlũ, mekũlya atĩ, hii mafuta tumepandisha, okay, fine. Is it meeting the standard of the vehicles? Is it meeting the quality? Nĩ quality, nĩ standard ĩla nzeo, product yitũ nĩyĩanĩe, ona tũimyongela mbesa ũu, yĩna ũtonyi wa kwĩtĩkĩlĩka to the ground. Okay, na ĩndĩ Mwaitũ Ngilesi ũtambĩte kũneena, mwaka wa 2022 ĩne, after corona. Yes. Mauta ma Super Petrol mambatie kuma silingi 134 mwei wa January mpaka mavika 159. 159. Mwei wa July. Diesel nayo yaumie kuma silingi 115, 115, nginya silingi 140 at the same period. Na ĩndĩ September ya 2022, ĩsu nĩla President William Ruto wosie kĩvĩla, avetanga ila syetawa subsidy. Na ila subsidy syaĩ sya mauta. Ila wavetangie mauta mambata kuma mbesa, kuma 140, diesel yauma kuma 140 yathi 185. Nayo super silingi 45, silingi syambata silingi 45. Ĩĩ. Aya, nayo Super Petrol yauma silingi 115, yathi, yauma silingi 159, yathi silingi 179 na mang'otele 30. Nũkwona? Vau nĩ vala yu President William Ruto oosa ũtongoi, vala mauta manavikĩte. 179. Yes. 179. Yes. Na nũlilikana ĩvinda yĩu kwaĩ na thĩna mwingĩ mũno, nĩ ĩvinda yĩu waneenaa ĩũlũ wa ũndũ maũndũ maĩle kwĩkwa nĩ kana ũkekĩthya mbesa sya mwene sinalika nthĩnĩ wa ũlũsani. Na nĩwanengane example ya va East Africa. Kũvikĩa ũmũnthĩ, yes, mauta ma Super Petrol va Kenya tũthooa na silingi 214, nayo ndiseli tũmĩthooete na silingi 242. Rwanda, kĩokonĩ kya ũmũnthĩ, mathooete Super Petrol na silingi sya Kenya 259, nayo ndiseli makamĩthooa na silingi 194. Tanzania mathooete Super Petrol na silingi 204, nayo ndiseli makamĩthooa na silingi 211 sya vaa Kenya. Isu nĩ silingi 211, nayo Uganda maoperate ĩla ĩtawa open market system. Kũu mauta ma Super Petrol oyu nĩ silingi 179 kũya Uganda, nayo ndiseli nĩ silingi 174 kũya Uganda. Na mesĩle vaa kwitũ yu. Yes. Kwoou ĩndĩ, asu na nũndũ wa kũsongetwe kwilye va East Africa mathooanĩ ma mauta, na nĩkyo twendete kũkũlany'a kĩokonĩ kya ũmũnthĩ. Kwa woni waku, wona nĩkyo kĩla kyaĩlĩte kwĩkĩka nĩ kana ũkethĩa silikalĩ nĩyathĩnĩkĩa mathooa ma mauta, vate kũũmĩsya mwene nthĩ kana mwene nthĩ ate kũũmĩa mũno, nũndũ kũkũũmĩa nĩ lasima. Lakini kũũmĩa mũno nĩkw'o ngwete kũkũlya. Nĩ kyaũ kĩla kyaĩlĩte kwĩkwa nĩ kana ũkethĩa mathĩna asu ma mauta kana kũthĩnĩkĩa kwa mathooa ma mauta nĩ kwasiswa nesa? Mwana ĩla ũtambĩte kũndavya, yes, woni waku ũkwasya vau kĩla mũndũ ethĩawa ang'ang'anĩte ũndũ ũkũng'ea ũndũ wa ĩtomo, o na mavangĩte kũtheesya vau mwaandamana, kana ũkethĩa mavangĩte kũtheesya mwaandamana. Ũsu etawa Engineer Doctor Overlapping Maliungi kuma ngalĩko sya Makĩndũ. Asante sana. Mũndũ ũkwĩtwa Mike Kijana, asante sana. Engineer Kĩvĩsĩ nĩnakwona, thank you very much. Na onthe ala tũendee na ũkwatĩanĩa na maendee na kũnengane mawoni me kĩvathũkany'o, aingĩ maendee na kwasya silikalĩ ĩkĩĩthye kana nĩveekĩka ũndũ kũĩkĩĩthya kana mauta nĩmatheea, nũndũ ngalama ya mwĩkalĩle ĩ ĩũlũ mũno vyũ. Ve mwana ũmbĩie, ve metawa ata, maandasi aa metawa ngumu. Nĩ maandasi kana isu syĩtawa ngumu. Kavakiti kamwe kanatesawa silingi 120, nĩw'a mbĩa yu nĩkavikie silingi 150. Nenda twambosa simũ ya mwĩthukĩĩsya. Kavakima eyo. Hello, Mũtongoi. Kizito. Yes, wamũkĩte ata? Namũkĩte nesa, ũmwe neta mũmbe mwĩ fit. Asante. Woni wa OCS wa Kamũlaanĩ. Karibu sana, OCS. Thank you, yue. Yes, woni waku. Woni wakwa nĩ atĩĩ, kĩndũ kya mbee kĩla kĩna thĩna na silikalĩ yitũ, nĩtũkwona president anena kĩĩ kuhusu mauta. Minister nake wa transport esyoka ineena kĩno. CS ũngĩ tũkwĩw'a aneena kĩndũ kĩngĩ, ũkwĩthĩa mena ĩla bitterness. Ĩla ene nthĩ nĩmakũmea nĩmaraisĩte serious concern. Andũ aa mayĩkala vamwe ma asu me silikalĩnĩ, ma CS vamwe na president. Ma solve issue ĩĩ ya mauta, vate kwĩw'a ũya aneena kĩya na ũya aneena kĩya na mwene nthĩ nũkũũmĩa. Vano ĩla tũkwasya nĩ ta vena corruption kana kĩndũ kĩendee nthĩnĩ wa mauta. Nũkwona vena aetethau maendete, nũkwona suo matangasa vailye ona. Ũnĩ naisyoka mew'a ta yu kwĩna maandamano. Kĩndũ kyu nĩmosie matheesya, mavĩtũka nĩ mauta ata mambata na diesel matheesya kidogo. No lasima meteele syĩndũ sya, no lasima meteele maisha kana andũ masye thayũ kenda matheesye prices ino. No metĩkĩlie meteele wanangĩko ũlike nthĩ ya Kenya kenda matheesye. Kĩla maĩlĩte, inyie ngwanga maĩlĩte kwĩka, mekale nthĩ, mavange prices sya mauta, ma lower prices, methukĩĩsye mwene nthĩ. Nũndũ nĩsĩ makekala vamwe maka agree prices no ithee. Na ũkwĩthĩa ti ũndũ vaĩlĩte. Nĩyo sio syoka Kamũlaanĩ, woni wakwa twĩ vamwe. Asante sana. Thank you very much. Ndatĩka 4 itialĩte mbika mwendo wa saa 2 sya kĩokonĩ. Mwaitũ Ngilesi, wĩ na woni waku tambĩle tũkĩla kwĩthĩa mũmbe. Nĩenda kwasya lili, o kyu nĩngũkwata kw'oko mũndũ ũkwĩtwa OCS ya Kamũlaanĩ. Nũndũ silikalĩ no yĩsĩ, no nginya maweta kĩndũ kĩĩ, ũndũ wĩthĩwe, maikethĩwe, o kyu ndũngĩlĩile nasya, methĩwe na ngoo ya kwĩthĩwa matonya kwona syana syoo, nũndũ no syana syoo na no andũ moo wĩsĩthya, na no ithyĩ twamanyuvie. Nũndũ syĩndũ ila siũtuma nthĩ ĩsyoka na ĩtina nĩ tasyo isu, o na kava makatwĩa myei ĩlĩ yũkĩte, ĩyũmbanĩei, tĩkambatya mauta. Tĩkambatya mauta nĩkĩ? Nũndũ wa kĩĩ na kĩĩ na kĩya. Lakini ti tũkome tũamũke nye mũndũ ũkwĩtwa Ngilesi Mũne, ĩnakũie neewie thĩna mwingĩ mũno. Nĩendete ĩkanisanĩ, mwethĩa mũmbe, nĩnĩsyethĩa ndunĩvisye metho ta ngũkũ wa kĩthitũ. Ninyie ũsu ĩnavikw'a vala nĩendaa ĩkanisanĩ, ti wa kyumwa. Ngĩwona Ũmanenga 30? Nĩsĩ nĩnenganĩte silingi 50, newa nĩ mwaitũ nĩ silingi 100. Newa ĩ, namwĩa mwaitũ makondi nasyo mwanake ndiũkũnenga yĩngĩ. Ambĩa mwaitũ ndũkaume ĩ, ndũkavalũke eka ngonye ũndũ uma. Nĩnatũngiwe vala ĩnaumiwa. Nĩnatũngiwe vala ĩnaumiwa, newa isu nĩnongele silingi 10 nĩnywe Prindeta. Okay. Kwa vinya nĩ. Sawa sawa. Simu ya mũthya, simu ya mũthya mwaitũ. Hello, yes. Wakumanya mũndũ Nicholas Jamba kuma ngalĩko sya kwa Mũkoya Latani. Asante sana, karibu. Kana asie serikali ya Kenya Kwanza nĩyo yaniwe nĩ wĩa vyũ. Nũndũ yu katika Kenya yitũ no mpaka wĩthĩe andũ makw'a nĩyo maũndũ syĩndũ syĩtheeaa. Namba two, ĩla tũkandamana nĩyo syĩndũ syĩtheeaa. Nĩkĩ kyo serikali ĩtethaa na mĩpa ĩyo yokuwa makwasya tĩ na maĩ na opposition ndĩ na agenda ĩ, na maĩ na mĩpango? Twasye serikali ya William Ruto na opposition, vala mate na akili, vala mate na agenda nĩ meva kweli? So itonyeka wĩthĩe mwene nthĩ nũkũawa wooa syĩndũ isu ikatheeasw'a, nũndũ o naku wasisya nĩ laana nene andũ moaĩtwe, angĩ kwĩthwa maĩkĩtwe makunianĩ moaĩtwe, angĩ matekwa nĩ ala, angĩ mavingwa makoani makwatĩtwe makwanda ma nĩ ala aki ao. Nũndũ wasisya nĩtwĩ andũ ene nthĩ nĩmaĩvaa koti, na maĩvaa koti, na kwĩva koti mayao mekaĩve koti. Okay. Na alavu kwĩthĩa vo mauta mavandĩthye, mavandĩthye, mavandĩthye. Kwa kumbi kingĩ ma mauta matheete kũu kwĩna matava naw'o mesĩlaa vaa Kenya ĩ. No maleete kũtheesya mauta nĩkĩ? O na ũu mena atheesya mauta andũ asu mavandĩthye mauta vyũ. Na twasisya serikali ya Kasongo yo yaiwe nĩ wĩa. Na kĩla kĩvo ndesele no one term, nũndũ okĩte ũthesya mĩio, okĩte ĩla makwanda siasa nĩo kũthesya mauta. Okay. Na ndono ve mwene nthĩ neyũmbanĩtye nesa na katata ũkengwa silingi 200 kana akengwe na maũndũ ila ĩthĩa ĩla kwangĩthĩ ũsakũanĩnĩ mũnene. Neyũmĩĩtye na ĩvĩndĩ ya mũndũ na kwosa kula kwa wingĩ, tũsakũe serikali ĩla tũkwenda. Okay. Twĩvu kwa mũtongoi. Aya, asante sana. Na ĩndĩ ĩthĩa Mũmbe, Yeah. Ndatĩka nĩ ĩmwe ĩtialĩte ĩvike mwendo wa saa 2. Ndĩsĩ woni waku nĩva twĩminũkĩlya. Kwasya ĩ, mũndũ wĩ Kizito. Yes. Number one, twĩĩka ũw'ĩ. Kĩndũ kĩĩ nĩ very simple. Ũkathi kyathĩnĩ, na nĩkũlya mwĩthukĩĩsya kĩla mũndũ esũngĩe. Ũkathi kyathĩnĩ, ũendete ũthea mũndũ mũka. Kana ũendete kũthea mũndũũme. Mũndũũme. For example, tũendete ũthea mũndũ mũka, kana ũendete ũthea mũndũ mũka. Na maikwĩa ngetha ĩno yitũ, tenda ũkwovea ngetha 10 ũsakũe katĩ wa syonthe ngetha ĩla yaku nĩ yĩva. Na maivw'ĩkany'a. Naku ũimea nenyu nũndũ nĩmwambovea ngetha nakwa ekai nĩmwovee ngitĩ na mbũi. Na maisakũa, ũimea nakwa ũndũ ngũsakũa ngetha nao mũndũ ũmwe, umyei mũndũ ũmwe, nake asakũe katĩ wa mbũi na ngitĩ kĩla ũkũkwata kya mbee nĩkyo mũũtiwa nakyo. Na we ũikwata ngetha. Okay? Ĩteyo. Namo maikwata ngitĩ. We ve ũthũku ũkamatĩĩa ngitĩ? Ingĩ matĩĩa na ndinakwata na mo mena. Ĩkũlyo nĩ atĩ, ndini nĩ tũkwate nyie nakwata kĩna, mo nĩmũtia nĩthi na kĩla nakwataa, nenyu mwakwata kĩna nakwa nĩthi na kĩla. We ũikwata ngetha ĩla waĩle ũtwaa, ũikwata nĩyo. Namo maikwata ndongi, ũkamatĩĩa ndongi ve issue. There is no issue. So the same thing, 2027 is coming, na nĩtwĩsĩ, na nĩtwonie kĩla kyonthe kĩendee. It's very good twĩthe twĩ metho na tũimanya atĩ, vala watwawa nĩvo, kũla nyaku watwawa nĩkw'o wĩtanaa kwa ĩthe yaku. Sawa sawa. Lakini ino saa ingĩ ũtonya ũsisya mũsae ũla ũmwĩte ĩthe yaku ũkasya ũyũ, labda emwĩte bro. Haya, sawa sawa. Na ĩndĩ mwĩthukĩĩsya, twendee na kwĩkwatya kana silikalĩ nĩkwĩthĩa ĩkĩlikĩlĩĩla nĩ kana mathĩna ma mauta wĩthĩe nĩmathĩnĩkĩwa kwa nzĩa ĩla yaĩlĩte, o tondũ twĩthĩĩtwe tũisukumĩĩsya kana Akenya methĩĩtwe meisukumĩĩsya nĩ kana wĩthĩe kĩu nĩkyekĩka. Nĩ saa 2 sya kĩokonĩ. Enda nĩ kana ngũnenge mwanya wĩw'e vilingi wa maũvoo ũla ũsomawa nĩ Yvonne wa Dominic na ngalĩko ĩla ĩngĩ, na ũngĩ ũtwaa kũla kwĩ Erastus Kĩthũku wa Nzomo, nĩ kana mwendeesye ilungu sya TV. Maishanĩ lasima wĩthe wĩ metho, wĩsĩ, ũteete ndĩanene na ũkwatĩtye. Yu nyamũ twĩmĩatha mũkuthũ. Athaũki, yu me kĩwanzanĩ. Unasema ni one term. Sema one term. Naitũ ĩ, no kũtũma metho, na ve mwanya tũilea kwĩkya kyuo.